Sellel korral on meil täiesti teistmoodi podcasti algus, võib-olla juba midagi märkasid, aga see on tulenevalt sellest, et meil on külas täna Reigo Kimmel. Tervist, Reigo! Tere! Ja Reigo kohta paar märksõna teile ka, et kuulajad saaksite siis aimu. Ta on tehisintellekti ja YouTube'i entusiast, koolitaja, turundaja, kirjutab väga head blogi siis turundus.ai alt ja igapäevaselt siis tegutseb ettevõtete nõustajana, et siis toetagi seda YouTube'i teekonda ja turundust laiemalt. Ja nüüd ma tahaks ka tegelikult kuulda, kuidas sina jõudsid tehisintellekti maailma, kuidas need kõik erinevad tööriistad sinuni siis tulid? No minu pikem taust on siis üritusturundusest. Umbes 20 aastat tagasi, veidi vähem 2007-2008 olin ma seotud siis ürituste korraldusega, olin Baltikumis väga mitmete suurte turundusürituste produtsent ja samal ajal õppisin nagu paljud teisedki internetiturundust, mida siis Peep Laja toona maale tuli ja ma arvan, et täna kõik, kes on internetiturundusest midagi räägivad, on siis õppinud kas Peep Laja käest või siis kellegi käest, kes õppis Peep Laja käest. Aga mina panin siis need kaks asja kuidagi kokku toona siis nime alla videoturundus ja selle all ma mõtlesin seda, et ma nägin, et väga paljud Eesti ettevõtted ja organisatsioonid tegelikult ei oska kasutada YouTube'i. Ja ma arvan, et tänase päevani. Ja umbes 15 aastat olen ma siis teinud siis ettevõtetele koolitusi, selle käigus mul on tekkinud mitmeid kliente, kes on soovinud ka siis videoproduktsiooni saada. Nii et see on olnud mul selline valdkond ja video tõi mind ka tegelikult tehisintellekti juurde. See juhtus umbes täpselt 2 aastat tagasi. Ma katsetasin ka sarnaselt paljudega ChatGPT-d ja ma ei mäleta nüüd millises programmis, aga ma tegin vähemalt ühe pildi. Ja ma sain aru, et see on jama. Selles mõttes siit mingit kasu ei ole, et väga tore, nägin mingisugust arengut, aga ei tekkinud sellist nagu entusiasmi või et vau, et hakkan nüüd kohe uudistama seda. Aga ma mäletan, et toona ma rääkisin ühele oma sõbrale, kes oli ka videovaldkonnas hea tuttav, ütlesin talle, et vaata, et nüüd tuleb 3-5 aastat ja siis tehakse selline lahendus, kus ma kirjutan ühe mõtte ja siis AI teeb sellest video. Ja ta ütles, 5 aastat vähemalt. 6 aja pärast oli selline lahendus olemas. Ja see oli minu selline wow-efekt, mille põhjal ma ütlesin, et nüüd jäta nüüd asjad kõrvale, tee see ala endale või uuri seda, et mis siin selles valdkonnas täpsemalt ikkagi tehakse, millised need tööriistad on, mida ma peaksin ise teadma ja mida peaksin kuskilt õppima. Ja algus oligi, hakkasin siis ise käima, kuulama ettekandeid, käima koolitustel, kuni selleni, kuni ma siis võtsin ette ühel päeval ja leidsin niisuguse lehe nagu There is an AI for that, kus oli siis juba sel hetkel oli umbes 10 000 erinevat AI tööriista ja siis ma sain aru, et neid on nagu umbes 9500 liiga palju. Ehk ma arvan, et ma kuskil 500 ringis käisin neid läbi ja tegin ka omapoolseid erinevaid siis selliseid kokkuvõtteid. Testisin päris palju, aga just see video oli siis võib-olla see, mis mind selle AI juurde umbes 2 aastat tagasi tõi. Ma tulen korraks sinna mineviku poole tagasi, et YouTube, miks YouTube just? Mis need esimesed sammud olid, mida sina YouTube'is tegid või mis sind üldse kutsus sinna YouTube'i? Kõik, kes natukenegi internetiturundusega seotud on või hästi põhitõed on selgeks saanud, see võib YouTube'i minnes leida päris huvitavaid avastusi tänase päevani, et kus ma olen öelnud selle kohta nii, et on üks videomaailm ja siis on üks turundusmaailm ja kohe peale tundub, et niisugune plastiksein. Et kui see videofail jõuab kuhugi turundustegelase kätte, et siis väga tihti see laetakse lihtsalt üles ja selle faili nimi jääb selleks pealkirjaks. Et ei hakka nimesi nimetama, aga Eesti kõige tuntum bränd on praegu YouTube'is, nende treileri nimes on 60 sek est, mis ei ole ausalt päris kindlasti turundusinimese poolt selle pealkirja nimeks pandud, vaid see on montaažis videomehe poolt jäetud pealkirja nimi. Et see on nagu number 1 hästi lihtne näide YouTube'i kohta, et tegelikult YouTube on ainus, nimetame sotsiaalmeediakanal, mis on Eesti brändide top 10. Ükski TikTok, Facebook, Instagram seal ei ole ja ta on olnud 4 aastat number 1 bränd Eestis ja 2004 oli siis teisel kohal ja selle aasta suvel siis näeme, et kas ta on jälle esimene, teine või igal juhul on YouTube selline top 3 bränd Eestis. Et kõik teda teavad, seal on hästi lai sihtgrupp ja tal on väga mitmeid eeliseid teiste sotsiaalmeedia platvormide ees. Hästi lihtne näide, paned midagi Facebooki, nädala aja pärast on see kadunud. Paned midagi YouTube'i,
seda võidakse leida aastate pärast ülesse, sa võid tähelepanu saada hoopis kunagi hiljem. Aga noh, YouTube on natukene keerulisem tulenevalt oma videosisust, aga ma arvan, et ka nüüd sellisel AI ajastul on seda üha lihtsam teha. Ma arvan, et sa juba mainisid ka, et ikkagi tagasisidestada võib-olla mingisuguseid kuulsamaid brände, aga ma mõtlen meie e-empowerment podcastiga, eks me hakkasime seda niimoodi tegema, et idee on, leidsime nüüd ka nagu tehnilise partneri kõrvale, aga kohe kindlasti on viise, kuidas saaks seda paremaks muuta. Ja võib-olla nüüd, kuna meil siin asjatundja istub siin samas, et kui sa peaksid võtma e-empowerment podcasti, meie erinevate platvormidel tegevused, mis oleksid need asjad, mida sina võib-olla muudaksid koheselt? Kas tahame teada? Ma mõtlen, et ma vaatasin järgi ja enne kui nagu päris nagu röstima hakata, siis ma tahaks üldse kiita, sest ma vaatasin, et te võtsite ühe väljakutse, millega vähesed üksikud Eesti ettevõtted üldse saavad hakkama. Ehk siis ma lugesin kuskilt, et te lubate panna iga nädal ühe video, iga reede isegi, kui täpne olla, mis on minu arust ülikõva sõnum, mida teil ei ole selles YouTube'i kanalis kirjas, et miks ma peaksin selle kanaliga subscribe ima. Nii et vaadake nüüd siia alla, et see on subscribe nupp on, et see põhjus on väga lihtne, et iga reedel tuleb uus video. See on hästi lihtne põhjus, miks subscribe ida. Et kui ettevõte paneb ühe video YouTube'i, rohkem ei pane, siis selle kanaliga pole ju mõtet ka subscribe ida. Et see on väga suur väljakutse, ma tean nagu tehnilist videotausta ka, et see nagu ma huviga ootan, vaatan pool aastat olete vastu pidanud, et millal see nagu, millal see energia otsa saab, ma loodan, et ei saa, aga eks see on selles mõttes väga nagu väga hea, et ma võin tuua ühe teise näite ühest teisest tuntud Eesti brändist, mida ma ka ei nimetama ei hakka, aga nende brändi nagu kanali pealkirjas on suur bänner, on uus video iga nädal. Ja meil on praegu kevad. Sel aastal nad ei ole ühtegi videot üles laadinud. Nii et olete parem kui üks väga tuntud, kõik teavad Eesti bränd. Paneme pärast sinna jaokirjeldusse, nii et loe seda, mis seal all ka. Kellel siis on ikkagi päris mitu turundusinimest tööl ja kes siiamaani polegi kas või seda bännerit vahetanud seal. Nii et see on nagu selles mõttes väga, väga tore. Aga nüüd, kui mõelda nagu podcastide või eriti nüüd YouTube'i või videopodcastide peale, et siis ma arvan, et üks selline, nüüd ütlen päris julgelt, aga selline 90% Eesti podcastidest vajaks võib-olla niisugust väikest nagu rösti või ma mõtlen selles mõttes, et nagu midagi saab teha paremini. Ja mis on siis kõige peamine viga, mida Eesti podcastide puhul ma olen näinud ja mõtleme siin praegu eriti neid informatiivseid podcaste, mitte sellised meelelahutuslikum, kus mingit nalja visatakse ja nii edasi, mida võib-olla muul viisil ei saagi edasi anda, aga informatiivsete podcastide peamine viga on minu arust see, et podcasti tehakse nagu podcasti pärast. Ja selle mõte on see, et kui ma tahaksin nüüd selle podcasti, näiteks ka tänasest podcastist nagu selle info kätte saada, siis ainus võimalus seda teha on, kas ma pean selle läbi siis kuulama või antud juhul ka vaatama, eks. Et väga tihti pannakse lihtsalt siis podcastile mingisugune, millest räägime, on ju mingisugused küsimused kuskil siia alla videokirjeldusse, on ju, või siis nagu blogipostituse ainult ka küsimused. Ja see ei anna võimalust inimesel sellest teksti kujul kiirelt ülevaadet saada. Ja ma arvan, et see välistab mitme inimese huvi selle kohta, sellepärast, et tegelikult mida me küsime, on ju, me küsime, selle podcasti näol me küsime 45 minutit keskmiselt umbes inimese aega. 45 minutit on väga palju küsitud. Selle 45 minutile saab isegi hinna panna. Et oletame, et näiteks üks viisakas podcast võiks saada 1000 vaatamist. Eks? 1000 vaatamist korda 45 000 minutit, jagame tunde, umbes 750 tundi, see on umbes üks kuu järjest. Aga 750 saab panna ka tunni hinde. Kui me paneme keskmise tunni hinde 40, siis me küsime 40 korda 750 on 30 000. Me küsime 30 000 väärtuses aega teie käest. et seda tuleb väärtustada, et tuleb AI tööriistade kasutamisel väärtustada, kindlasti väärtustame enda aega, seepärast AI tööriistade kasutamise minu arust peamine mõte on see, et me saame mingid asjad kiiremini ära tehtud. Aga me peaksime väärtustama alati ka selle vaataja aega või selle, kes siis, keda me tahame, et see podcast huvitaks. Ja üks võimalus seda teha on siis tehagi sellise tekstipõhine pikk kokkuvõte. Eks, millest me selles podcastis rääkisime ja inimene saab selle läbi lugeda. Kui tal sellest tekib huvi veel, see asi ka läbi vaadata, siis on see tore. Kui ta ei vaata või tahab kiirendada, siis ta saab selle info kätte. Et see põhiasi on tegelikult informatiivsete podcastide puhul on anda see info edasi
mitte et kohustada inimest seda siis kas kuulama või vaatama. Väga mitmel juhul on isegi, mind on väga häirinud ka siin mõned raadiod ja muud asjad, kus ei ole võimalik kiirendusega kuulata. Et sa saad panna selle 10 sekki edasi, aga siis mul kaob see info ära, et mulle meeldib väga ka YouTube'is erinevad podcaste ja infot saada natukene kiiremas versioonis. Kes YouTube'is vaatab, vajutasid 3-2 kiirendus, läheb asi natuke lõbusamaks. Aga kindlasti seda paljud juba kasutavad ka, et ta tegelikult on see võimalus. Nüüd teised väiksemad vead podcastide puhul on see, et hästi paljud podcasti autorid mõtlevad, et mis on kõige tähtsam. Ja hästi tihti on see kõige tähtsam asi on selle podcasti number. Tegelikult ei ole. Et olgu see nagu kinnisvara podcast 257, siis see number on nagu kõige väiksem asi, mis selles podcastis võiks olla. Loomulikult on alati tore öelda ära, mis on podcasti nimi ja kes selles podcastis on. Aga vaataja jaoks või kuulaja jaoks on kõige tähtsam ikkagi see podcastis olev teema, millest räägiti. Et see võiks olla selles podcastis siis selle pealkirjaks ka, et see on nagu kõige üleskutsuvam ka. Et mida ma olen näinud, et see on laiendan, see ma ei räägi siin AI Powermenti podcastist, vaid ikkagi laiemalt on ikkagi pannakse neid numbreid ja hashtag'e ja neid etteotsa. Ja kui sul on ikkagi 100 podcasti, siis nagu seda on juba keeruline sealt juba välja lugeda, eriti kui podcasti nimed on ka pikemad. Podcasti nime, podcasti numbrid, te kasutate ise ka väga hästi, kasutate YouTube'is näiteks thumbnailis. Pildi peal on see number juba olemas, see number ei ole kõige olulisem asi. Selle võib panna, aga siis ta peaks olema pealkirjas see kõige viimane asi, et kas ta on siis number või siis season 1, episood 2 ja nii edasi. Et see on nagu see teine asi ja kolmas on siis ikkagi platvormile natukene mõtlemine, et meie Spotify's olev helipodcast ja YouTube'is olev videopodcast saavad olla natukene erinevad. Ehk siis YouTube'is on ülimalt oluline see vaataja tähelepanu saada. Et mis teil on siin ka väike viga, aga see ei ole ainsad kindlasti, on see, et me tahame alguses näidata mingisugust pikemat, mingit kõlli või mingit reklaami või teinekord, kui on sponsor, siis kõigepealt näidatakse seda aeglaselt, seda sponsori logo tuleb eepilise muusika saatel sinna vaikselt ette. Et see viib selle huvi ära, et me peame koheselt tekitama selle, et millest me räägime. Ja väga tihti video puhul eriti veel, heli puhul on väga normaalne öelda, et me oleme saates, mina olen see, siin on see ja kolmas on see. Aga video puhul meil on väga lihtne panna siia need nimed. Ja me saame kohe pihta hakata, mis iganes teemaga me räägime. Visuaalselt väga head podcasti teeb, näiteks korvpallis on näiteks mängumehed, Siim Rauda teeb. Alustab videot, alustab kohe mingist jutust, tema nimi ilmub siia peale, et ta ei hakka kunagi tutvustama nüüd selles formaadis, et kes ta on. Aga helipodcastis loomulikult räägitakse need läbi. Nii et natuke see platvormi peale, platvormil on võib-olla video puhul võib-olla see algus natuke erinev, siis suur osa sisust võib täiesti sama olla, kuigi sisus videopodcastis me aeg-ajalt võime visata näiteks siia ekraani peale mingisugused, räägime täna mõnest tööriistast, me võime selle pildi siia visata, kui helis seda näha ei ole, pole ka midagi hullu. Ja siis teine asi on siis video lõpp või podcasti lõpp. Ja siin tuleks ka nagu natukene tõsisemalt mõelda, et ei öelda kunagi tšau podcasti lõpus, vaid tuleb anda nagu, mis nüüd edasi saab, eks. Et podcasti lõpus, ütleme nii, et kui podcasti lõpus soovitada, et minge nüüd kuulake meie saadet Spotify'st, et siis nagu ikkagi inimesel peaksid olema mingid vaimsed häired, et nüüd ta vaatas selle saate ära ja nüüd ta läheb podcastist Spotify'st seda sama saadet nagu uuesti kuulama. Et podcast, kui on mõeldud YouTube'i podcast, siis alati tasub mõelda, et nii, siin on meie varasem video ja siia tekib meie järgmine podcast, mis siis tekibki, siis saadki YouTube'is selle end screen'iga, saad panna, et inimene, kes jõudis lõppu, vaatab järgmist või siis vaatab eelmist või siis kui järgmine tuleb, kui see video on juba vanaks saanud, siis ta näeb juba järgmist seda podcasti tükki. Ja siis loomulikult teie puhul nagu super asi. Järgmine reede, uus saade järgmine reede, subscribe. Et siuke asi nagu välja öelda, saate lõpus ongi see lõpp, sellega millega võib saade ära lõppeda. Et on antud inimese vaatele antud mingi konkreetne ülesanne, et sa oled saanud enda juurde mingisugune uue tellija ja andnud põhjuse. Ja igal juhul kindlasti tuleks siis selles kirjelduses, näiteks kui mõni ettevõte teeb mingit pakub toodet või teenust, siis see kirjelduses peaks olema see link. Siukene, et nüüd mine sinna Powermenti kogukonda või kes vaata sealt veel mingit muud huvitavat infot, eks ole. Sest ju tegelikult me kasutame ka YouTube'i sotsiaalmeediakanalina selles eesmärgil, et me tahame inimesed siit ära saada.
ja võib-olla kui soovitused ongi, et siis kuidas nagu oma podcast'e jagada siis, mida veel paljud juba teevad, on see, et tehakse YouTube'i podcast, pannakse see kodulehele blogisse ja siis selle alla pannakse pikem tekst ja nüüd, kui kedagi kutsutakse seda podcast'i vaatama või kuulama, siis kutsutakse enda blogisse, seepärast, et siis ta ongi juba seal, kus me saame talle ka oma teisi teenuseid pakkuda. Et mõned on siin päris huvitavalt juba lahendanud, et isegi pannud siis sinna blogi keskele siis AI lahendused, mis ongi ainult sa saad selle podcast'i kohta ise ka küsida seal, nii et see on päris selline uuem asi. Ja eks podcast'e saab veel tehniliselt paremaks teha, ma arvan, et nendest me natuke veel räägime, mis ei ole mõeldud teie podcast'i kohta, vaid oluliselt laiemalt ja mõeldud siis eelkõige YouTube'i kohta. Täielik fanatt, ma tajun, et see nagu kirglikult enda mõtteid jagada, aitäh sulle. Nojah, seal on hästi palju on seotud sellega, et kuna ma tean, kui palju teinekord videoinimesed vaeva näevad. Siin on ka meil üks seina taga, võime tervitada, näevad vaeva ja teinekord siis see jõuab sinna, kuhugi pannakse YouTube'i üles, nii et on nähtud, see vaev on kõik nagu maha visatud. Aga videomontaažis igal pool osatakse hästi lihtsalt teha, kui neile öelda. Et ära nüüd siia lõppu panen neid nagu tiitreid, eks ole. Kinofilmis nagu maailma kõige igavamad inimesed vaatavad neid tiitreid seal lõpus, YouTube'is veel vähem, sest video sai läbi minek. Et tuleks ära kasutada siis, sest need inimesed, kes jõuavad, ma ei tea, kui sina jõuad selle video lõppu, siis vaata, mis sul pakutakse. Ehk siis, et sa jõuad video lõppu, siis nendel inimestel sa võid müüa mis iganes asja, mis sul on. Need inimesed, kes vaatasid selle intro läbi ja vaatasid esimesed 10 sekundit, need on juba ammu läinud, nad ei ole enam siin eetris olemas. No väga äge, ma arvan, et kõik podcasterid, kes teete, siis you're welcome, sest siit te saite väga palju ideid ja meie samamoodi. Aga läheme nüüd tehisintellekti teemadesse sisse ja ma arvan, et me jõuame nendest tööriistadest ka rääkida. Aga enne veel võib-olla selleks ükseks üleminekuks. Sa mainisid ise ka, et sa alustasid sellest, et sa võtsid sealt There's an AI for that lehelt 500 tööriista, katsetasid. Ma kujutan ette, et sa oled neid päris palju katsetanud. Kuidas täna üldse inimene, ma ei ole nüüd viimast seisu vaadanud, seal on mingi 30 000 pluss äkki või? 32 või 3000 on. Just, et kuidas üldse inimene peaks orienteeruma sellises massis või kas sa üldse näiteks soovitaksid sihukesele entusiastile, et mine sinna lehele või pigem kuidas alustada? Selles mõttes, et kui sa hakkad matemaatikat tegema ja mõtled, et näiteks, et 15 minutiga ma tutvun ühe AI tööriistaga, siis matemaatika on lihtne. Tunnis 4, 8 tunniga 32, nädal aega jätan laupäeva vahele on 224, kuu aega 1000. Umbes 1000 tööriista tekib sellele lehele iga kuu. Nii et sa ei jõua, põhimõtteliselt 2,5 aastat läheb, et selleks, et kõik varasemad läbi vaadata ja need ei ole ka mõtet, seal on igasugust sega ja pudru. Aga et ütleme, kui inimene tahaks millestki alustada, siis mina olen öelnud, et on 2 asja, mis panevad ka koolituste puhul inimesi siis selle AI-st huvi tundma. Et üks on wow-efekt, nagu minul oli, mina vaatasin, wow, siuke asi. Ja teine, mis on tähtsam, on eduelamus. Ehk siis inimene saab midagi nüüd paremini tehtud. Et kui kumbagi ei teki, kui on näiteks tore, me näitame näiteks, sellega saad pildi teha. Siis inimene oskab pilti teha, aga tal seda tööalaselt või kuidagi vaja ei lähe, siis ei ole väga nagu mõtet, eks. Aga kui ta saab midagi teha kiiremini ära või midagi paremini, kuidas selleni jõuda, see ei saa, ja siin ei saa ka olla nagu üks tööriist, et või see buklett, et see võtke see ja siis kasutage neid asju. Et see on natuke nagu erinev, aga üks selline lahendus, mida võiks proovida, on selline, et mitte kasutada pool tundi AI-d ja panna kirja kõik oma tööülesanded ja mida sa nagu tööl teed, lihtsalt käsitsi kirja panna teksti kujul. Ja siis võtad kas või ChatGPT või Google Gemini või Claude'i lahti ja paned selle teksti sinna ja ütled, et need on minu tööülesanded. Milliseid AI tööriistu ma võiksin kasutada? Küsid AI käest ise, milliseid erinevaid AI töör. Võib-olla sa sealt midagi saad, võib-olla sa mõne mõtte. Kui ei saa, pole ka nagu, et kui sul ikkagi on vaja mingisuguseid torusi kuskil seinast välja võtta või panna, et siis nagu AI väga palju võib-olla hetkel appi ei tule. Aga sa võid mingitest puhtudel küll, eks ole, et mingisugused analüüsed, mingid lahendusi võidki kasutada. Kui alati ole nüüd konkreetne, ütle mulle ka midagi. Mul on ka küsitud, et anna mulle midagi, eks ole. Siis ma olen mõelnud, et see ka muutub, et kui me näiteks
podcast oleks võib-olla 3 kuu pärast, siis oleks võib-olla teised, aga 2 asja, mis ma olen soovitanud selles võtmes ka, et noh, et sa ei pea nagu maksma ka kohe midagi. Et üks on siis seesama Notebook LM, koht, kuhu sa annad mingid andmed ja sa saad vastused nende andmete põhjal. Ehk siis seda luuletamist, hallutsioneerimist on seal kordades vähem. Ehk ta viitab, näed, siit ma võtsin selle teksti ja mina andsin 50 Riigikogu stenogrammi ja küsisin, kes millal AI-st rääkis. Selle asja välja uurimiseks, mõttetu aeg läinud. Ja teine, mis on natukene minu arust põnevam, keerulisem, on siis Google AI Studio, milles on hästi mitmeid erinevaid funktsioone. Nüüd hiljuti tekkis sinna võimalus, et panen oma pilt ja siis ütle, et pane mulle valge ülikond selga ja punane lips ette ja et niisugune pildi muutmine hakkas pihta. Aga minu arust seal on üks hästi lahe lahendus, mis on siis screen sharing, real-time apps ja screen sharing. Link on siin all. Leiad siit alt, täiesti tasuta saab proovida, sest hämmastav, eks ole. Ja see on siis selline asi, millega sa saad oma ekraani pilti jagada. Ja kui sul ekraanipildil on mingisugune programm, mida sa ei oska, või on sul näiteks koduleht, või on sul näiteks järgmise korra mingisugune presentatsioon, mida iganes sa saad oma ekraanil jagada, siis AI saab anda sellele sulle tagasisidet. Ta räägib eesti keelt ikka väga halvasti, aga inglise keeles saab väga hästi suhelda. Ja saab ka teksti kujul suhelda, nii et tasub nagu mõelda sellest lahendusest kui sedasi, et kas siin IT-vend või kujundusvend või keegi vaatab sinu ekraanipilti. Et see on selles mõttes minu arust asi, mida päris mitmetes valdkondades võib kasutada, sest need programme on erinevaid ja proovida, et kas ta teab midagi. No ja igapäevaselt sa tegelikult ikkagi puutud sellega kokku, et sa räägidki tehisintellektist laiemalt kui ka nendest teie tööriistudest, aga kui me sinu vahel rääkides, arutades rääkisime sellest, et kuidas see õpetamine on, siis sa mainisid seda, et tavalise nii-öelda baasteadmiste õpetamine ja tööriistudest on kuidagi moodi erinev, et võib-olla sa enda mõttekäiku seal taga. Ja ma olen oma koolitustel lihtsalt niimoodi öelnud, et AI-d ei ole võimalik õppida. Jällegi väga hea Reelsi materjal meil siin. Sellepärast, et kui AI-d võrrelda näiteks kõrgharidusega, mis mulle väga meeldib, ma olen lõpetanud TTÜ ja siin läinud Balti Film- ja Meediakooli, mis tähendab, et ma sain veel Tallinna Ülikooli, Tartu Ülikooli ja Riia Majanduskooli, et ma käinud väga mitmes ülikoolis. Ja ma tean, et mitte üheski ülikoolis ei õpetata ainet nimega kõrgharidus, või ainet nimega ülikool. Ja see on mul jäänud nagu sedasi, et AI-s on täpselt samamoodi, et sul ei ole niisugust ainet nimega AI, et sul on AI mingisugused tööriistad, on ju, see ChatGPT ja siis mingid erinevad programmid, mida sa saad õppida. Täpselt samamoodi nagu ülikoolis on võib-olla mingi baasained, on ju, on mattanalüüs, ma sain seda liiga palju, ma arvan, aga mattanalüüs õppisid ka keemikud ja majanduses ja muudes valdkondades, eks. Aga üldist AI juttu võiks juba selles mõttes põhikooli tasemel, mitte enam keskkooli, vaid põhikooli tasemel. Mis AI on ja siuksed asju võiks juba tegelikult rääkida ja ma usun, et sellest sügisest selle TÜ-hüppega seonduvalt hakatakse juba tegema. Aga AI nende tööriistade õppimine, see on nagu siis nagu selliste ainete õppimine ja mida ma siin tegelikult Eesti või üldse maailma lähitulevikus näen, on see, et kõrgharidusel saab olema täpselt samasugune vahe või AI õppel saab samasugune vahe olema. Et mul on kõrgharidus, mul sõbral on kõrgharidus ja põhimõtteliselt enamus mu sõpral on kõrgharidus mingil viisil käes. Üks on vandeadvokaat, teine on arst, 3 on pedagoog, kuna ma õppisin haldusjuhtimist, paar tükki on Riigikogus, mõned on ministrid olnud, on ju. Üks on siin samas koolis professor, eks. Vend on insener, on ju. Kõigil on kõrgharidus, aga meil on ikka väga erinevad teadmised. Ja ma arvan, et AI valdkonnas täpselt samamoodi, eks ole, mina näiteks, ma võin öelda, ma ei tea, mingist AI robootika kasutamisest nagu mitte suurt midagi, on ju. Või siis meditsiin on hästi suur teema. Ehk siis AI valdkondades laiemalt hakkab ka toimuma selline spetsialiseerumine. Eks. Mingi hetke pärast on ju sul võib-olla 2 inimest, kes mõlemad teavad nagu AI lahendust hästi palju, aga nad nagu täiesti erinevatel teemadel. Et kui mina olen proovinud neid ainult AI videolahendustest aru saada, siis ma olen ikkagi sama asi nagu haridusega või ülikooliga laiemalt on. Et mida rohkem sa õpid, seda rohkem sa saad teada, kui vähe sa tead. et siis, kui sa keskkooli lõpet, siis sa tead ikkagi maailmas nagu kõiki asju, aga hakkad edasi õppima, siis läheb see asi nagu ikkagi mõnel hetkel ikka mõtle, mul naine läks TTÜ-sse veel doktorit õppima, siis sai ka aru, et vähem, tegelikult teab hästi palju, minust isegi rohkem päris mitmes valdkonnas, aga sellegi poolest, et ma arvan, et selline seesama
30 000 tööriista või võtame 30 000 lahendust on ju. Tehnikaülikoolis on täna natuke üle 1000 õppeaine, umbes 100 õppekava. Ehk siis, kui me võtame 1000 õppeaine asemel 1000 mingisugust AI lahendust sellest 30 000 on ju, et me saame samamoodi hakata spetsialiseeruma. Et see on, ma arvan, niisugune tulevik. Aga lähme nüüd sinna tööriistadesse sisse ja alustamegi videotööriistadest. See on kindlasti sinu selline spetsialiteet, millest sa oskad kõige rohkem rääkida. Ja eks meilt ju samamoodi küsitakse, et mis nüüd siis need head videotööriistad on ja koolitustel ka toome välja nimesid nagu Runway, Kling Hiinast, eks ju, siis on veel teistsugused, mis teevad sellised igasugu vahvaid feature'id nagu Pika Labs, kus sa saad teha mingeid asju, plahvatama panna kõiki muid asju ja siis on meil Sora ja nii edasi. Kas sa kasutad neid kõiki, kuidas seda valikut teha? On seal kindlasti see, et mis juhul ma peaksin ühe tööriista võtma? Eks ju, seal on ka see, et enamikel nendel on mingi osa tasuta, aga kui sa rohkem hakkad kasutama, siis sa peaksid hakkama maksma. Kas mul on mõtet üldse mitme eest maksta? Kuidas üldse nagu sellest videomaailmast pihta hakata ja sellest AI-st väärtust luua? No video on ikkagi kordades keerulisem kui pilt on ju. Ja pildimaailmas ka tegelikult, kui me räägime AI piltidest, siis need on oluliselt laiem teema kui ainult pildi loomine on ju, need kõik laiendamine, muutmine, muud asjad. Et video on veel, kes ütleb 24 kuni 50 või 120 kaadrit sekundis. Need pildid on vaja kõik videoklipi jaoks luua. Ja videomaailm ka erinev sama palju, et kui me räägime näiteks mingi pildi liikuma panemisest on ju, mida me võime seal 5 kuni 10 või natuke pikemas versioonis teha. Või siis räägime sellest, et me loome mingi avatari. Mina olen loonud ennast on ju, ja siis pannud ennast rääkima ja siis ma olen loonud mõned teised inimesed nende enda nõusolekul ja pannud nad teistes keeltes rääkima. See on hoopis teistsugune videolahendus on ju, et ma panen inimese rääkima mingit juttu, mida ta ei ole rääkinud. Et Juhan Kilumets rääkis ka siin televisioonis, kus ta homme tööle ei tule ja siis ta rääkis veel ka hiina ja teistes keeltes on ju. Et see on nagu üks mingisugune, mitu nagu erinevat videomaailmas, mitu erinevat viisi. Kõige lihtsam asi või see, mis mulle selle vau-efekti tekitas, mida te võite ka järgi proovida, mida saab tasuta kasutada, on see in-video. Ma ütleks, et videoinimesena sa ei hakanud nüüd mingi kaamerid ära viskama ja tiime nagu kuhugi laiali saatma. Aga see on asi, mida tasuks proovida. Sa sisestadki mõtte ja siis ta teeb sulle video. Aga ta teeb video selles mõttes, ta ei tee videokaadreid, vaid ta mõtleb kõigepealt siis selle sinu mõttest skripti, paneb peale lugemise ja siis võtab videopankadest kaadrid tasuta versioonis. Nüüd hiljuti tekkis tal võimalus nüüd tasulises versioonis, et siis ta loob need kaadrid ka. Et iga kaader, mis selles videos on siis nagu loodud. Järelikult tuleb maksta. Et siis seal mingitest kohtades tekivad umbes need tasulised. Ma ei ütleks, et ta nüüd nagu väga hea on või et me seda lõpptulemust saaks kuidagi kasutada, aga kui selles tasulises versioonis nagu midagi ikkagi arendada, siis see on üks nagu lihtsamaid viise, kuidas mingisuguseid klippe saada. Ka täiesti AI-d nagu tehtud. Siis on üks lahendus, mis kindlasti muudab natuke juba mingil hetkel filmitööstus, see on see LTX Studio, mille sarnaseid tuleb ilmselt veel umbes 10 või rohkem välja, mis siis loob karakterid ja loob tseenid ja ütleb, et see on nagu keskplaan, suur plaan, lai plaan, siis ta loob pildid ja paneb need pildid ka liikuma. Teeb seda suhteliselt kiiresti, aga tulemus loomulikult on kaugel mingisugust mängufilmist. Nüüd, kui me mõtleme, et see tulemus on praegu kaugel mängufilmist, siis me ei saa väita, et umbes et poole aasta või aasta pärast on. Me ei saaks teha oma mingisuguseid klippe, kus on kõik karakterid välja mõeldud, peale lugemised, mida me kõike saame kaadri haaval nagu muuta. Aga tänane AI video tegemine, ma ütleks, et sa saad luua kaadreid, mille loomine nagu muus mõtleme mingis stuudios või mingite muude lahendustega on piisavalt keeruline. Aga sa peaksid ikkagi, enamus neid AI videos ikkagi nõuavad seda, et su lood ühe kaadri, teise kaadri, kolmanda, siis sa paned need kokku, siis sa paned sinna mingit taustamuusikat ja peale lugemist, siis paned mõnes kohas paned huuled liikuma ja siis mingeid efekte ja muid asju, et sul peab olema ikkagi mingisugune videotaust, et sa päris nullist on see in-video või sa natuke seda LTX Studiot võib proovida, aga ta ei ole veel sellisel kujul, et umbes, et täiesti inimene, kes kunagi pole mingisugust videoprogrammi kasutanud, et ta suudaks kohe nagu AI asemel nagu midagi head teha. Mul siin üks sõber küsis, et kuule, et ma toimetab õhtujuhina, et tee minust üks reklaamklipp, kuidas nagu mina räägin seda.
võtad telefon, tee endast klipp, on ju. miks ma peaksin sulle video võtma pildi, panema sinu suu rääkima seda, mida sa saaksid ise öelda, on ju. Noh, siis on vaja selle eest, siis ta ei tule nii ideaalne ja ta jääb näha, et ta on fake. Aga mingid asjad videomaailmas kindlasti muutuvad. Näiteks tuli Von Fock tuli ekraanile ja siis ma vaatasin, mind hakkas häirima see Aurora natukene, see suu liikumine ja peale lugemine ei läinud kokku ja siis ma natuke paar sekundit sain, ma arvan, ise paremaks teha ja mul läks selleks ainult 10 minutit aega, et video tõmmata, valmis teha oma programmis, paar sekundit kokku panna. Et ma arvan, et seal on nagu mingisuguseid selliseid filmi, tele ja sellised AI on juba sinna kindlasti sisse lennanud väga erinevates kohtades, aga see ei tähenda seda, et nüüd AI hakkab kõike kohe tegema. Et on juba tehtud mängufilme ja kindlasti igasuguseid kaadreid loodud, aga see, ma arvan, et aasta pärast on see palju põnevam. Ma just hiljuti istusin ka sõbraga, rääkisime sellest, et tema ka filmimaailmas olnud mitmeid aastaid ja see, et kui üheks stseeniks võetakse, ma ei tea, kirikustseen, kus nad peavad kõndima kirikust mööda, vaatama korraks kiriku poole, mis on mingi sellise huvitava konstruktsiooniga üles ehitatud ja selle peale läheb näiteks 100 tonni selle võtte üles ehitamiseks ja tegelikult mingisuguse hetkel sa saad selle genereerida on ju AI tööriistadega, siis on arusaadav see kuluefektiivsus seal juures, mille pärast me liigume ja see produktsioonitööstus suuremas pildis on lükatud sellesse muutusesse. Ja see oli ju eelmine aasta, umbes kas oligi aasta tagasi, kui üks Atlantas jäi mingisugune 800 miljonit filmistuudio jäi ehitamata, sest juba nähti neid Soora lahendusi, eks ole, et miks ma peaksin ehitama. Ja järelikult töötajaid hoopis ehitajad, mitte filmitööstus. Aga samal ajal Sooraga läks põhimõtteliselt 3 aastat enne, kui ta üldse välja tuli. Tänaseks hetkeks on ikkagi, minu listis ta on kuskil ikkagi pigem seal tagapool isegi, et ma täna tahaks ikkagi Google VO2 saab mõnest kanalist juba kasutada. Ma arvan, Klingi võtsin selle pärast, et see oli suhteliselt odav oli aastaks ajaks katsutada ja Runway'd ja Heigenni olen ka teinekord, see on päris hea, kui on just rääkima vaja panna kedagi, olen kasutanud. Rääkisime praegu nendest video poole pealt tekstvideoks, aga räägime ka tekstbildiks, et sa tegelikult juba Google AI Studio tõid välja, aga võib-olla räägid natuke, kuidas sa võib-olla siis seda pildi poolt oled siis katsetanud ja mida sa võib-olla soovitad inimestele, kes soovivad seda maailma avastada? Kui me tahame videot saada, siis üldjuhul sa saad teha, et tee mulle videoklipp sellest, on ju. Soorasse kirjutad, kes need tasulised ChatGPT on, lähed Soorale, kirjutad, ma tahan mingit sihukest asja. See tõenäoliselt ei tule päris see, mida sa arvad. Et oluliselt parem on saada mingi liikuva pildi tulemus sellisel juhul, kui mul on see algpilt on olemas. Algpildiks saab väga hästi see pilt ise nagu luua, on ju. Nüüd neid video või neid pildiprogramme, millega pilte luua, juba mainis, aga neid pildiprogramme on minu arust sadu. Kui me paneme sinna kõrvale veel sellised asjad, mis näiteks, ma ei tea, FaceSwapi teevad, on ju, et võtan mingi pildi, panen enda näo sinna, siis on neid mingi tuhandeid, on ju, sellest 30 000 on hästi paljud on need, millega miskil viisil on pildiga seotud. Mul on pildilahendusi, ma olen kasutanud, väga pikalt ma kasutasin Midjourney't, kuna Midjourney, sest sai tegi nagu realistlikkuse alusel, siiamaani ma arvan, ta on nagu selles alal number 1 on ju. Et aga ei saa kunagi öelda, et milline on kõige parem see pildilahendus. Umbes 10, võtame 5+ on need, mis on vastavalt sinu nagu vajadusele ka teevad, eks ole. Et mõnikord teeb üks lahendus paremini, mõnikord teine. Et ideogrammi kohta öeldakse, et see on nagu väga hea, sest tal on hästi hea arusaamine sellest, et kui tahad pildile teksti peale panna, et tahad mingisugune, et välk lööb sulle sõna AI, ma ei nüüd PowerPointi panem ka siin otsa, aga võib proovida täiesti, või udus tuleb välja see sõna, et siis Midjourney ei saa elus ilmas sellega sihukese asjaga hakkama, aga ideogrammis tasub proovida, kellel on just selline soov. Siis on meil see Fluxi mudel, mis on ka erinevates keskkondades lehtedel, freepik.com, mis on väga heade ja erinevate mudelitega ja seal on ka see Flux olemas. Aga mina läksin üle Leonardo AI-le ja seda ma soovitan sellel põhjusel, et seda saab ka täiesti tasuta, iga päev saad vist 150 krediiti seal tänase seisuga, mis tähendab, et sa saad luua iga päev 150 pilti ja seal on selline võimalus, kui pildi loomes, et nagu flow state ja flow state tähendab seda, et ma ei pea hakkama nüüd mingisugust mingit kilomeetrist nagu seda
prompti kirjutama, et Midjourney't ma pean ikkagi kasutama kõigepealt 3 AI-d, et saada see pildi kirjeldus, et mida sinna panna ja siis ta ootad natuke aega seal on ju ja siis ootad, siis tuleb 4 pilti on ju, mitte ükski ei sobi on ju, no arendad seda prompti, paned uuesti, aga selles Leonardo Flow State'is on sul võimalik panna näiteks jõuluvana on ju Santa Claus ja ta viskab sulle mingisugune portsu täiesti erinevaid pilte ette. Kui sul mingi pilt meeldib, vajutad nupule more like this, kõik järgmised pildid on nüüd sellega seotud. Ja sedasi liigud edasi ja seda hästi kiiresti jõuad enam-vähem sellele tulemusele, mis sul võiks nagu meeldida. Sest piltide puhul mul hästi palju on selliseid, mis ongi nagu AI mõttes pilt, et et mul ei ole oluline nagu konkreetne see persoon seal on ju. Vaid mingisugune keskkond või on inimesed, realistlikud inimesed, aga mitte konkreetsed on ju. Ja siis hästi kiiresti ma jõuan mingisuguse tulemiseni, mis mulle meeldib. Nüüd need pildid on, seal on võimalik ka upgrade ida, ehk siis pilti teha natukene suuremaks, aga selleks on mul ka 2 relva. Üks on siis Topaz Photo, mis on selline, et shut up and give my money, take my money, eks ole, ja siis maksin ära, see 150 eurot oli vist. Aga see oli nagu korra maksa, rohkem ei maksa, nagu ma tegin endaga rahu on ju. Ja nüüd ma võin sinna laadida ja välja võtta nagu nii palju, kui ma tahan on ju, pilte. Ja teine oli Magnific AI, mille ma siis ostsin Musta Reedel 180 eurost ja see oli pool hinda sellest veel. Aga tal on ka nagu, ta suudab teha pildid suuremaks ja mõelda välja, ütleme, mis selles nagu pildi peal, nagu mis igasugust piksleid ja muid asju, et ta teeb nagu väga hästi seda. Sinna ei tasu panna realistlikust inimesest pilti. Naisel oli sünnipäev, tegin grupi pildi, käisin sealt läbi, et teeme natuke teravamaks pildi. Ja mitte ükski nägu ei olnud see, kes sel sünnipäeval osales. Aga muudes lahendustes super hästi. Sama stuudio seina võib põhimõtteliselt mingisugust AI pilti täis suurendada. Aga piltide lahendusi on tõesti väga palju, aga see sõltub nii palju, mis meil parasjagu täpselt vaja on. Ja hästi tihti ka, kas Canva on AI või ei ole? No disainitööristena, seal on lihtsalt see Canva Magic Studio. Magic Studio on, aga kas ta on AI? Pigem ma ütleks, oleneb, kuidas kasutad, eks mina ei kasuta seda. Aga kui AI puhul on ka, et me loome pildi ja väga tihti me loome kas me loome näiteks tausta või loome mingid elemendid ja siis meil ikkagi Canva või kelle Photoshop on ju midagi, sa paned mitu pilti kokku. Ja see pildimaailm on üldse minu jaoks nagu, et mis on AI pilt üldse, et näiteks ma käisin tali ujumas on ju, käisin tali ujumas, naisega veel tegin selfie. Ja sellel hetkel, kui ma selle selfie tegin, läksin koju, ma ei pannud tähele. Oli üks vend siin taga, oli palja tagumikuga, kummargil ka veel. Ja ma ei läinud tagasi, et uut nagu pilti teha. Taliujujatel ka, kui profid lähevad ujuma, nemad ei tee. Amatöörid nagu minusugused käivad tali ujumas, siis nad ikkagi esimene üles ikkagi pilt teha. Paned video käima ja... Ja mul oli nagu kahju on ju. Aga siis Samsungile mulle vajutasin näpuga tagumiku peale ja kustutasin ära on ju. Selle lõikama välja pärast on ju. Vajutasin näpuga tagumiku peale ja siis kustutasin ära. Ja siis AI viskas, et see on nüüd AI tehtud pilt on ju. Pagan. Tegelikult on ka natuke on ju. Aga sama asja, kui ma Photoshopiks teeks, kas ta on siis AI või ei ole. Või siis, et näiteks nüüd uute telefonide digizoom, nagu lähed nagu piisavalt sisse, siis ta ise loob selle pildi sisu seal. Sünteetiliselt teeb, on ju. Kas see nüüd AI pilt või mitte? Jällegi, et see pildimaailm on hästi, sellest võiks võtta nagu 3 podcasti järjest, et midagi läbi käia, et kuidas neid teha ja sinna saaks vist ära uppuda ja hakata, kui sa on ka see, et kui sa hakkad katsetama ja siis katsetad ja proovid ja siis sa lähed sinna sellesse rabbit hole. Ja kes on võitnud mingid konkursse ja nii edasi, et see on. Aga ta on hästi põnev ja tegelikult on hästi lihtne ja kui keegi tahab üldse AI maailmas midagi nagu lihtsalt, võtan igapäevaseks mingit meelelahutuslikult katsetuseks, siis võta lahti seesama Leonardo, võta ideogramm, võta sealt sama FreePic, Picasso, seal Fluxis kasutad. Iga päev teed 5 minutit, lood selle krediidi täis, on ju, mõnel pool saad luua 5x4, on ju, mingisugune 10-20 pilti saad luua iga hommikul kell, ma ei tea, lähed tööle, võtad 10 minutit oma ajast,
kuu aja pärast oled sa juba nagu pildiproff või räägid juba teistele kolleegidele, eks ole, et mida sa kõik oskad. Kuidas prompti kirjutada. Kuidas ma siin umbes tegin ja millised. Ma katsetasin seda, teist ja kolmandat ja see oli kõige parem selle jaoks. Hästi lihtne, väga väike ajamahemik ja täitsa tasuta saad teha, et kuna sa kulutad igapäevast seda krediiti. Kuule, aga Reigo, kas sa tead, palju sa maksad ka oma AI tööriistade eest? Minu käest ka aeg-ajalt küsitakse. Abikaas äkki vaatab ka seda podcasti. Ma arvasin kokku, ma arvan, et ikkagi julgelt siuke 4-kohaline summa on läinud, aga minu puhul hästi palju läks nagu seda, et siis kui ma neid hästi palju erinevaid lahendusi katsetasin, siis ma pidin maksma nagu mingite asjade eest, et aru saada, et üks näide oli näiteks Wonder Studio oli siuke, ma arvan, et see on siiamaani olemas. See oli siukene lahendus, kus mul oli videopilt, filmisin ennast või võtad kellegi teise ja siis ma saan nagu suhteliselt ühe klikiga selle inimese muuta ära, kas ma ei tea, tulnukaks või mingisuguseks robotiks või mingis muuks, et ta kõnnib samamoodi ja räägib samamoodi ja minu arust see oli hästi lahe. Maksis 25 € kuus. Testisin ära, rohkem vaja ei ole. Et mul ei ole iga kuu vaja mingisuguseid tulnukaid siin tekitada. Et ma tahtsin teada, kuidas töötas, läks. Ja maksmistes on ka, et mõned asjad on, et Canva ei ole, maksan, on ta AI või ei ole. Või siis nüüd Adobe see Premiere on ju. Selles on ka hästi palju neid igasuguseid AI generatiivset pikenda või võta seda heli paremaks. Aga mis need on, mis sul igapäevaselt või ma ei tea, iga nädalaselt kasutusel on? Ma arvan, et ChatGPT on nagu see on igal juhul peal olema. Kuigi ma tahaks öelda, et eelmisel aastal suvel ma ikkagi tegin ChatGPT-st 2 kuud pausi, sest ma ostsin siukse lahenduse nagu chathub.gg vist. See on siuke asi, et seal tuleb ühele ekraanile 6 erineva keelemudeli vastused. Ma küsin ühe küsimuse, ma ei pea minema nüüd sinna Cloudi ja siis tuleb mulle 6 erineva vastused. Ja kui ma testisin, mul oli siis tasuline ChatGPT, siis Claude AI andis mulle eesti keeles palju paremaid vastuseid. Nagu tasuta versioon versus tasuline. Ja siis ma paar kuud, ma arvan, et 2 kuud kasutasin hoopis siis Claude'i, sest mul oli mingid teksti asju oli seal nagu eesti keelega rohkem tegevust. Ma arvan, et see Claude oli väga hea, eriti tekstid ja nüüd räägitakse hoopis koodist. Koodimaailm mulle on natuke veel võõras, kuigi ma TTÜ-sse läksin ju IT-d kõigepealt õppima, et eelmisel sajandil. Aga ChatGPT-l tekkisid nii palju uusi põnevaid lahendusi. Mulle meeldivad see voice mode meeldib, mulle meeldib video mode on ju. Ma siin mul kontor Pärnu maanteel, siis ma tegin seal, kus me teeme seal reklaamtrükki asju ja siis ma tegin seal siukse kaare telefoniga ja siis küsisin, et mida me siin kontoris võiksime nagu paremaks teha. Et siis ta ütles, et teil on siin väga avar ja valgusküllane kontor, aga see ladustamise asi on teil ka täiesti läbi mõtlemata. Et need tõesti tuleb sinna, mingid kastid tulevad sisse, siis lähevad välja ja siis nad seisavad seal kuskil jalus. On ju. Et AI sai sellest aru, et selles minust oli päris huvitav asi. Aga ma arvan jah, et mul on umbes 10, oleneb, mis asi nüüd otseselt või ei ole. Et on see videos, ma kasutan seda Klingi ja siis vastavalt vajadusele ostan nagu kuu kaupa või mingid asja. Aga aastamaksed on Kling, Magnific oli mul hea ost, et kes tahab, pange endale need mustad reeded kirja, et sealt AI valdkonnas saab teinekord päris huvitavaid asju. Mingid asjad nagu Topas foto AI ja Topas video AI ja see chat, need on nagu ostetud välja, et ma maksin ära, ma enam ei maksa. Et mulle niisugused asjad nagu väga meeldivad. Mul on mingisugune enam ma ei mäleta selle nime, aga põhimõtteliselt asi, mis tegi Donald Trumpi häält. Et need väga paljud ei tee seda ja siis mul oli seda Donald Trumpi häält kuskil vaja, siis ma ostsin selle. Nüüd mul on seal mingisugune igasugu erinevad karakterid. Aga ma ei mäleta enam seda AI nime, et ma teadsin, et kui ma saan selle ära osta ja lihtsalt unustan ära, et ma rohkem vähemalt ei maksa selle eest, et siis mingid asjad on sellised. Video. Ma arvan, et juba nimesid on väga palju olnud ka, mis sa oled nagu välja toonud. Paneme siia video. Jah, paneme jaokirjelduse ka pärast, kui tuleb. Võib-olla vaatad endal korraks seda eelmise kuu nagu välja võtta. Õnneks mul on seal jah, et mul kunagi mingil hetkel oli see, et see sama Wonder Studio või mul mitu kuud läks mööda, ma unustasin ära selle ju unsubscribe'ida. Mõtlen, mis asi maha läheb sinna. Aga ma annan soovituse, soe soovitus kõigile, kes tahavad osta midagi. Igal juhul, ka isegi ChatGPT puhul, kellel ei ole on ostetud. Pange see kuu aja pärast, pange see, nagu igal juhul kustutage ära. Miks?
Näiteks võtad Viid.io on päris huvitav video subtiitrid, värgid, asjad. Kontseldad ära, kohe saad pakkumise, kas sa sooviksid poole hinnaga järgmine, et hästi paljud saadavad seda. Ma olen ka teinud seda. jah, midagi pole parata. Et pakutakse kohe sama asja poole hinnaga, et miks kuram. No see on ka muidugi muude lahenduste puhul ka siin, et Eesti meediad. Aga jah, et siis sa saad aru ka sellest, näiteks kui sa kasutad ChatGPT tasulist kuu aega, lõpetasid ära, kasutad seda tasuta versiooni, siis sa saad aru, kas sul üldse oli vaja. Et tõenäoliselt, kui sul on, siis sa kohe saad uuesti osta, aga kui sa ei ole, et siis sul võib jääda nagu mingid asjad sinna tiksuma. Et ma olen pannud ka nendele aastastele nüüd, et aasta pärast on ju kõigepealt kõigepealt saab subscription läbi ja siis vaatan, mida pakutakse. Et mul need aastased millegi pärast nagu meeldivad nagu rohkem, et ettevõtete alt on hea arveldada ka seda asja, et sul on mingi 180 läks. Jah. Rohkem ei mõtle. Super. Võib-olla ühe praktilise sellise kasutusjuhu tooks veel sisse. Ma arvan, see subtiitrite loomine on ka midagi, mis videotööstuses maailmas jookseb läbi. Kas sul on selle kohta kohe niimoodi, et tuleb on top of your mind? No, kui me räägime subtiitritest, ja miks need üldse vajalikud miks need on üldse vajalikud? Subtiitrid, igasugustel nendes püstistel formaatidel on väga toredad. Kui ainult jutt on, heli on ja väga tihti, kes vaatab seda oma telefonist, ei kuule, siis ta vähemalt näeb. Ja subtiitrite esimene funktsioon tegelikult ei olegi mitte vaegkuuljatele. Üllatus, vaid inimene, kes vaatab, näeb ja vaatab, saab lugeda ka samal ajal. Sama juttu, kui ma loen ja kuulen, siis mul jääb sellest rohkem meelde. Teine funktsioon on tõlkimine. Kui me kinos käime, siis meil on ju subtiitrid tõlkimise jaoks. Ja see on nüüd üks asi, mida ma küll kindlasti nagu soovitaksin kõikide lühemate videote puhul. Ütleme, praegu see on meil ikkagi 45 minutit juttu siin vähemalt ja siia need subtiitrid alla tekitada saab, kasutades Viid.io'd või mõnda muud lahendust, aga ma soovitan seda teha mitte peale kõrvetatult. Ehk siis, et kui me räägime küll eesti keeles, me saame need subtiitrid ka siia eesti keeles YouTube'is siis üles laetuna panna. Miks seda teha? Me proovime, me ei tea, vaata siit alt. Kas me saime? Aga et miks seda teha? On see, et me saame siis, kui meil on ühes keeles subtiitrid olemas, siis me saame plaksti selle inglise keelde. Kerlin, sa räägid ju LinkedInis ainult inglise keeles, eks? Kohe pärast seda on võimalik erinevate lahendustega mingi ühe klikiga saada kogu sellest videost kokkuvõte, kui sa paned ChatGPT-sse või mingisse muusse notebook LM-i näiteks, paned mõne YouTube'i video, mis on eesti keeles, mingi pikem jutustamine. Mitte midagi ei saa aru. Aga kui on subtiitrid loodud, siis saab juba kohe plaksti. Ja lätlane saab seda sama infot läti keeles ja soomlane soome keeles. Ma olen tõlkinud mõned videod 70 keelde. Kas sa valideerid ka seda tulemust või sa eeldad seda, et on nagu piisavalt hea, et kui seal mõned Tallinna maratoni raja video, kui pärast maraton läbi sai, Eestis käis üks tuntud jaapanlane jooksmas, kellel on 10 miljoneid vaatamisi, väga kuulus jaapanlane ja siis ma näitasin talle maratoni seda video kirjeldust, pealkirja ja vend ütles, et väga hästi jaapani keeles arusaadav. See oli juba 1,5 aastat tagasi. Tänaseks on see kindlasti ainult paremaks läinud. Aga mõned lahendused on küll, et podcast on, ma räägin, et podcast, miks on nagu väga hea. Et see sama aeg on, et me suudame, ma ei tea, 45 minutit hoida inimest kuidagi enda, ma ei tea, brändi juures, meil võib siin mingi logo olla ka samal ajal. Et inimesed näevad päevas kuskil 10 000 brändi. Me näeme, aga me ei vaata. Lähed poodi. Turundus ei jäi. Sul kõige enamus, sa ärkad üles, tõmbad sokid jalga, lähed sööma, telekas, telefon, igal pool on mingid brändid. Aga kuidas siis see bränd võiks nagu meelde jääda, on see, et natukene kauem oleks silme ees. Ja video on väga hea variant selle jaoks ja podcast on imehea variant, seepärast, et sama pikka mingisugust muud huvitava sisuga klippi teha. Väga raske. 10 korda kallim, vähemalt, ma ütleks 10 korda kallim. Et podcast on hästi lihtne viis, 3 kaamerat, poist lõikab pärast kokku, paneme siit sealt natuke peale ja kui sisu on kuidagi huvitav, siis see hoiab inimest nagu päris kaua nagu oma selle brändi juures. Aga podcastis, selleks, et podcastis on hästi lihtne ka AI lahenduste abil võtta igasuguseid lõikeid välja.
monteerimine on niisugune paras niisugune peavalu teinekord, et kui sa peaks, käsitsi ma olen ikkagi seda Adobe Premiere'is istunud ikka päevi. Aga nüüd, kui ma vaatan ja siis ma testisin 1,5 aastat tagasi, niisugust lahendust nagu Opus Pro. Tuli välja, tegi mingi klipid ära, vaatasin, et ikka väga halb arusaamine. Juppe, ei saanud asjast aru. Ja nüüd ma ostsin selle sama lahenduse endale, Opus Pro lahenduse mingi 2 nädalat tagasi, seepärast, et see juba hästi saab aru. Ja mul on tekkinud isegi nagu, selles mõttes nagu üllatus on ju, et me Opus Prosse ma paneme näiteks selle sama videolingi, YouTube'i videolingi ja me saame koheselt mingi 30 subtiitritega, mis on suhteliselt korrektsed, võib-olla mõni trükiviga siit-sealt, aga montaažis võib ka need trükivigu, eks ole, tekkida, mida me saame hästi lihtsalt parandada, me saame valida stiili ja värki. Kuskil 30 klippi, nagu püstist klippi, mida me saame nagu, võib-olla kui 30-st 3 tükki on ka nagu väga head, või head, siis need on hästi kiiresti tehtud. Aga mis hämmastab on see, et ta saab aru eesti keelest, suudab eestikeelsest sisust välja mõelda need kohad, mis on nagu põnevad, mida me siin rääkisime. Näiteks, kui me praegu hakkan kokku võtma, ma ei mäleta midagi, mis me siin põnevat rääkisime, võib-olla ei rääkidki midagi põnevat. AI ütleb, et mis me põnevat rääkisime. Ja sellest mind natuke üllatab see, et nagu YouTube'i puhul ei ole veel automaatseid eestikeelseid subtiitreid. Ma arvan, et selle aasta jooksul need tekivad, mis oleks nagu super hea, nagu, et selles mõttes eriti pikemate videote puhul nende subtiitrite lisamine on ikkagi siuke, pigem mitte. Kuule, aga meil ka aeg surub peale, ärme seda Lex Friedmani podcasti teeme, mis 3 tundi kestab. Ma küsin sulle siia lõppu veel, natuke juba tegelikult tegid siia sissejuhatust, aga et mis me siis veel võiksime oodata sellest AI maailmast ja videomaailmast, podcast, kõik need kombinatsioon, eks ju, et seesama internetiturundus ja kõik see, mis siis võiks juhtuda, ma ei tea, kas sa tahad 5 aastat ennustada, aga ma arvan, et 1-2 aasta pärast, kas on see, et ei suuda päriselt kõik mu salvestame siin ära, lükkan kuskile masinasse, mis teeb mulle klipid, teeb mulle subtiitrid, paneb üles igale poole, vaatab üle, et mis on kõik õige, kuidas see oleks müüvam või on see ikkagi veel inimeste töö? No mina arvan, et nagu päris selge on see, et 5 aasta pärast nii kaugele ei suuda mitte ükski inimene vaadata. Võib-olla ei suuda mitte ükski inimene vaadata isegi mitte, mis on nagu aasta pärast, mis on nagu, kui me praegu planeerime vaikselt nagu, ma ei tea, järgmise aasta riigieelarvet või mingit muud asja, siis me enam-vähem ikkagi nagu midagi teame. Minu arust AI maailm on küll selline, et kui me võtame ennast nagu 2 aastat tagasi. Et kes oskas siis ennustada, kus me oleme nagu täna. Ja täna peaksime arvestama, et me areneme ikkagi oluliselt kiiremini kui see viimased 2 aastat. Et mida me täna peaksime nagu ütlema, et 2 aasta pärast, kus me oleme, väga nagu põnev ja huvitav on ju, et ma arvan, et nagu on mingisugused lahendusi, millest me võime mõelda, näiteks mingid, ma olen ise mõelnud niisugune ulmelahendus AI maailmast on reaalajas pildi loomine, ka videoga seotud. Ehk siis 1,5 aastat tagasi tehti Doomi mäng, Doom oli selline väga halb mäng. Ja tehti uuesti täpselt sama mäng, täpselt sama halb. Aga erinevus oli selles, et kui sa nagu kaamerad keerasid või keerasid, siis need kaadrid kõik loodi sulle selle hetkel. Halb selle juures oli see, et siis kui sa pea tagasi keerasid, siis need kaadrid loodi ka uuesti. Et niisugune mälu kaotus oli. Aga detsembris tegi Google juba uue Genie 2 mudeli, kus siis juba jääb meelde. Ja kui ma sellest võtmes mõtlen, et kui mul on võimalik näiteks 2 aasta pärast kas ekraan või võtta mingisugused prillid pähe panna, mõelda, et ma tahan nüüd olla võt selles kohas, on ju. No võib-olla näiteks mingis soojemas kohas, ilusamas kohas, on ju. Ja siis mulle luuakse see minu maailm. Et nagu, võt see on asi, ma usun, et sellega läheb kindlasti nagu 2 aastat julgelt. Võib-olla isegi 5. Aga see võib hakata, et kui siuke asi tuleb, on ju, et see võib hakata nagu päris palju meie sellist tulevikku muutma, sest me saame nagu ükskõik kui ilusas kohas, ükskõik kui kellega võib rääkida isegi võib-olla või ja igal ühel on see vastavalt enda nagu soovidele. Me saame ennast panna filmi või mis iganes kohta, et minu arust see on nii ulme asi täna mõelda, aga ilmselt sama ulme oli umbes 3 aastat tagasi või 5 aastat tagasi mõelda sellest, et millest me siin täna üldse räägime, et kus me praegu oleme. Et see on üks väga paljudest suundadest võib-olla, kuhu video ka kindlasti liigub. Igaüks näeb oma mängufilmi One Fokist või sa võid võtta kellegi teise endal sinna videosse ja siis olla kuskil Palmisaarel kellegi teisega, kes oma prillidega. Sa võid panna ennast kuhugi filmi ise mängima, nii
et vot seda on nüüd põnev vaadata, seepärast, et vaata, nagu ma ütlesin, et YouTube'is saad sa vaadata ju tagantjärgi, mida sa siis kunagi rääkisid, nii et 2025 rääkisime siukseid mõtteid ja kui me 5 aasta pärast ei ole sinna jõudnud, siis me ilmselt ennustasime üle. Ma koolitustel mainin ka Her, selline film, kus räägib ka niimoodi AI-põhisest kaaslasest ja seda kiindumussuhet, mis neile siis tekkis. Ja mäletan, mõtlesin, et 5 aasta pärast on kindlasti alles, nagu me võib-olla näeme midagi sellisest ühiskonnas, aga nagu see aeg nüüd praegusel hetkel meil on reaalsed kohtu case'id, igasugused asjad, kus ongi inimestel suhted tehisliigiga tehisaru võimalustega, nii et ma arvan, et siin lõppu täpselt see oleks siin jällegi mingi paar tundi arutelu, aga ühesõnaga see maailm on kohe kindlasti väga kirju ja mul on ülihea meel, et sa tulid, Reigo, jagama oma mõtteid väga praktiliselt ka, et ma arvan, siin sai tööriistakasti neid nimesid juurde kohe kuhjaga, aga just ka seda poolt, et kui ongi tasulised variandid ka, väga palju tuleb ka meile seda küsimust, et kas on mõtet osta tasulist tööriista, et praegu võib-olla siin mõned sellised küsimused, mis on varem üles tulnud, vastasid võib-olla enda kogemuse pealt ära. Nii et suur-suur tänu sulle, Reigo. Ja aitäh sulle, kuulaja, et oled olnud täna meiega. Loodetavasti saad siis panna jälgi igal pool, kus meil need nupud on. Kas videopildi peal või siis oled Spotify's või Apple Podcastis meid kuulama, siis igal reedel tuleb meil uus osa, uued saatekülalised ja siiralt, kui sa ka väga meeldib, mida me teeme, tahad sotsiaalmeedias jagada, siis pane sinna juurde AI Empowerment ja siis meie näeme ka ja saame seda tagasisidet siis arvesse võtta ja suur-suur tänu sulle, et oled oma tehisaru sellist teadlikkust arendamas ja loodetavasti saame siin olla pikemas perspektiivis ka sellel teekonnal sulle toeks. Aitäh sulle ja järgmise reedeni. Tšau. Järgmist videot näed siit. Tuli ära. Eelmist videot näed siit. Täpselt. Aitäh.